cannot be taking care of two animals at the same time. Yeah. Wahala. You say? Like, I will not lie to you. This nation, we everybody have to use our brain. 2023 election is around the corner. So I dey craze now. Which one wey you just dey talk down, dey preach to me? So I no dey use my brain before. This is what we are saying. I no dey use my brain before. I no dey use my brain before. 2020, this thing, when they are doing the election 8 years ago, I shout. All of you are shouting, "What my business? What my business?" Hey, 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 hey. Now, you have suffered for 7 years, 8 years, very quick. Be like say the suffer wey you dey suffer, come, you suffer your blood. My brother, make I go get PVC, abi? Now, the PVC wey we don dey get all this one, all this one, wetin we use am do? No be person wey dem wan put there, wey go enter, dem don know say e go enter already. After now, we go hear say one snake don carry one money go, one monkey carry money go. No be the same story? Abeg. Can you just hear what you are saying? Old man like you, see the way you are talking, you are talking nyash. What wrong with you? Now, you are saying that it's person that they want to be there, that will be there. Wait, make I ask you. Your vote dey count. My vote dey count. Can you just calm down? Can you calm down? Hello? Your vote is counting. How? Yes. Now, you are saying that it's someone that they want to be there that will be there. So, as you are now, you know that it's your right to be able to say that this is the person you want. You sit down in your house. You no go and collect your PVC. You no go and vote. You are now complaining that Nigeria is bad. You are the one that is spoiling Nigeria. You are the one. Na you dey spoil this Nigeria. So you, the last time wey you vote, who you vote for? Na person wey you vote for enter. I've asked one question and nobody have answered me. Why did they use to hijack ballot box? Why did they use to go to polling booth and scatter the place if your vote is not counting? Oh, so you dey tell me say our vote is counting. Why? Okay, I like the question wey you ask now. Why dem dey go? Okay, why dem dey scatter polling booth so that they go fit hijack ballot box? They come replace am with their own wey dem thief, so that they come put their own person on top. Yeah, abeg, you. So that's why we have to be vigilant. This man. My brother, go and get your PVC. Na so I just dey make noise for person here. PVC, PVC, PVC. No be your boyfriend? No, you talk to am now. You, wetin you dey do for? You never go your house? No, I dey house now. I no dey. I dey Oshodi. No, he's not. Yeah, go out by CCTV that way. No, see, I don't know. I came to see you. Things just dey miss for this compound. Just dey miss. I no understand. I no know be the thief for this house. See, I'm thinking. I don't know. I think we should try and get a dog, at least, to be safeguarding the compound in case of anything. You understand? The dog you are talking about, is it a male or a female? People like Josiani Anyone, she male or female, anyone. And very Okay, male, abi? When we go to them. Anyone. No, but female is preferable. Actually, I won't lie to you. Like, I could have loved to buy a dog because the way things are even losing and losing in the house, you understand? But I cannot be taking care of two animals at the same time. Yeah. Wahala. You say? Eh? What did you say? Like, two animals. And who is the second animal? Who is the second animal? Sheyi Koko. Huh? PVC, get your PVC. Okay. You understand? He said two animals. Who and who are the two animals? Hmm? Sheyi Koko, who are the two animals? Ẹni pé? Abeg, I wan piss, I dey come. Dejiano. All of them have left her. Me animal. Do I look like animal? Am I behaving like an animal?